Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, nkau mi hte gaw sa shi buri nga i, nkau mi hte gaw n hkrum ai loi na sai, rai timung ya dai ni yawng hte bai hkrum zup lu re majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Rai jang, dai ni anhte aten kadun mi laman Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu, anhte myit hta anhte hti lai wa sai. Ehpesu masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na 2 kaw rawng ai mungga re. Ndai mungga kaw mahta na anhte ga baw hpe gaw, sam nang ai manam pyaw bat tai ga, ngu ai, ga saw ai ga rai nga, ndai gaw, yu yu si si n re, ngai hkrai galaw yang mung n mai, nang hkrai galaw mung n mai re majaw, anhte yawng hkyawm ai ga re, ga ngu ai i, tai wa ga, galaw wa ga, shakut wa ga, da ting wa ga ngu ai i, ndai gaw ga saw ai nsen re ngu na dai hku tsun dan mayu ai. Rai jang gaw, myit anhte hti lai wa sai Chyum laika kaw mahta nna, anhte wenyi myit n-gun jawm la ga ngu ai shaloi, ndai gaw grai sung ai ga si ga ngau ni rawng nga ai ngu nna mu lu ai, namnak rawng dik ai ga si ni lawm nga ngu nna dai hku ma chye lu ai. Grau na anhte myit ga baw kaw tsun da sai hte maren mung, sam nang ai ngu ai ga si rawng sa. Rai gaw, ndai gaw manam pyaw ai bat ngu ai ga si rawng sa. Yet ngai dai ga baw kaw n lawm ai sha, Chyum laika kaw hti ai. English Chyum laika kaw ma n mu ai ga si dai. Rai timung ngai nhtang n chye hpyan la ngu n chye dai ma, Myen Chyum laika kaw ma n rawng ai. Lahkan lahka ngu ga rai. Myit anhte pyi hti let mi yak ma dai i, lahkan lahka ngu ai ga. Ndai gaw, Jinghpaw Chyum laika kaw sha rawng. Ngai shadu yang gaw, ndai Hebrew text hkan i, Greek text gaw, dai mi rawng kun n chye, ngai i Greek Hebrew bai n chye re jang she. Rai timung, ndai ga si, ndai gaw nga majaw, i, ndai sara kaba Hansen ni byan da ang sai, ngu ai ga rai. Ndai lahkan lahka ngu ai ga, ndai langai, dai hpe e lahkan lahka ngu ai de shingdu kaw shi jai lang mat wa gaw, shagu hkungga hte yawng mayawng a matu mara nawng ai ngu ai ga si hpe jai lang wa hpe mu lu. Rai nme, ndai ni mahkra hpe hkyawm nna dai ni anhte myit yu shaloi, anhte a maga hku na sawn sumru yu ai shaloi, dai ni anhte myit na matu gaw, anhte langai hkrai a Hkristan tai ai prat, Hkristan ngu nna shamying la sai janmau, Hkristan ngu gaw janmau langai mi rai nga, jawng lung n ra sha lu la ai janmau kaba gaw Hkristan ngu ai ga si re, Hkristan tai ai ngu ai ga si re. Rai gaw, ya ndai anhte Hkristan tai ai prat hkrun lam hta e, sam nang ai masha langai tai lu na matu gaw, lahkan lahka re ai atsam rawng ra ai, lahkan lahka re ai n-gun lagaw lawm ra ai, lahkan lahka re ai wenyi lawm ra ai, ngu ai hpe, ya ndai myit anhte hti lai wa ai, Chyum daw kaw e, dai hku mu lu hku re. Rai jang gaw, anhte ndai ga si hpe mi hta tsun ai, sam nang ai masha byin na matu hte, lahkan lahka galaw ai shaloi she, shinggyim uhpung uhpawng kaw, dai nawku hpung shara kaw, dai nta masha ni kaw, dai Hkristan wa kaw, manam pyaw ai bat pru ai, ngu ai hpe, anhte sharin la lu hku re. Rai sa jang gaw, anhte ndai lam hte seng na myit yu shaloi, taw anhte ya Hkristan tai nga le, anhte grai shakut nga le, anhte grai daw jau nga le, anhte nawku jawng mung sa nga le, anhte alu mung bang nga le, anhte Chyum laika ma hti ai le, anhte mungga ma madat ai le, anhte mahkawn ma mahkawn saga ai le, shakawn saga ai le, ngu nna ga san san a lam pru ai. Rai shaloi gaw, anhte myit dat na lam gaw, Yaku yan Esaw hkan nau a lam rai. Yaku yan Esaw hkan nau gaw, kawa man e sa hput di ai kaw lahkawng yan bung ai. Yaku mung, "Wa e, ngai hpe dai chyeju jaw rit." Dai hte maren, Esaw mung, "Wa e, ngai hpe dai chyeju jaw rit." Hpa baw de bung ai, anhte yawng nawku jawng sa re, mi hta tsun sai i, yawng mahkawn hkawn ai re. Rai tim, dai gaw Karai Kasang shi masat dat ya kadai rai? Kadai hpe she Karai Kasang gaw, sam nang ai wa, i, lahkan lahka re ai wa, manam pyaw bat shapraw ai wa ngu nna kadai hpe hkap la ai rai? Dai rai nga, dai ni anhte Hkristan ni myit ra. Anhte mi hta tsun sai, nawku jawng mung sa lu, Chyum laika mung hti lu, akyu mung hpyi lu. I, akyu hpyi ngu gaw, nkau mi chyawm gaw, lusha gam manu mana, hpung up sara ni, anhte sara ni hta pyi gau gau, akyu hpyi ni grai law hkrang nga lu. Rai timung, manam pyaw ai bat tai sa ni? Ndai kaw e, Esaw grai shakut ai rai nga, htaw nam de, manu mana sham shan tam sha, dai hte bung ai anhte grai shakut, grai shakut, grai shakut dan, rai timung, Karai Kasang gaw, kaning re ai ni hpe masat masa galaw la ta? Manam pyaw bat gaw kadai hpe matang shatai la ta? Ndai re nu a. Dai ni anhte Hkristan tai nga ni myit ra gaw ndai re. Ndai hpe dai ni anhte myit, ya shaloi gaw, Shingran laika daw kaba 8 kaji 6 gaw, ning rai nna anhte Karai Kasang shi masat la ai, manam pyaw ai sama tai wa lu na matu gaw, hpa baw ra a ta, kaning wa di e baw rai ta? Esaw yan Yaku kaw na hpaji gaw lu sa, mu mung mu sa, dai hpe anhte mung shi, Sunday school prat kaw na sharin la a marang e, de a lachyum hpe ya dai ni anhte jawm tsun na, na sa. Kaning di na rai? Ya dai chyeju anhte kaw du wa na matu, dai zawn re, Karai Kasang shi nan masat la ai manam pyaw ai bat, nang sam nang nga ndai, ngu ai ga hpe anhte lu la na matu gaw, hpa baw ra ta? Chyoi pra ai ni a akyu hpyi ga, ngu na, ndai Shingran laika daw kaba 8 kaji 4 kaw rawng. Dai ni anhte gaw, nawku jawng sa ai, n chyoi pra ai, mungga hti ai, n chyoi pra hkraw ai, rai nga, dai chyoi pra ai ni hpe sam nang ai ngu rai. Sam nang ai ngu ni gaw dai chyoi pra ai ni hpe tsun ai. Manu mana re ndai Esaw wa gaw manam nga, shi tim shi a manam ai gaw dusat bat manam ai da. Shi a du hkawp hkan na anan gaw dusat bat she manam. Kalang lang anhte Hkristan she tai lu, dusat bat she manam ai lu. Mawk, kai pyin mat sai kun, ごめんなさい。 Yawng hpe. すみません。 Nga i, kaya lo shi shaga yu ga Japan ga ni. Tsun mayu gaw, dai ni kalang gaw anhte wa Hkristan gaw tai ai, mi a tsun ai, akyu ma hpyi ai, lusha gam hkra hkra akyu hpyi ai. Rai tim, anhte du hkawp ni gaw dusat bat manam ai law, nu wa ni. Karai Kasang ra gaw dai n re, manam pyaw ai bat. Dusat bat hpe nga di, hkan marawp la gaw kadai n nga dawng re. Ye mwi hpe i manu mana cosmetic kaw na pru wa ni, ga hkrak ai ni chyawm gaw, a mwi lai da nga tsun ai. Rai tim, dusat bat gaw, mwi lai da nga, kadai n nga lu. Karai Kasang mung dai hpe n ra. Dai majaw anhte a chyoi pra ai akyu hpyi ga, ndai hte sa ra da law, nu wa ni, ngai gaw dai hku she chye na. Dai majaw dai hte maren, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 26, daw kaji 41 kaw na hti mat wa shaloi mu lu ai. Chyum laika rai, nang gaw ndai kaw ma rawng chyalu rai. Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ai ga rai. Madu Yesu Hkristu akyu hpyi, Wa Karai Kasang e, Wa e, ndai gawm ngai kaw nna shalai lu yang gaw, shalai kau ya rit law, rai ting, Wa myit ra hku rai u ga. Dai rai sa, chyoi pra akyu hpyi ga gaw dai rai. Chyoi pra akyu hpyi ga ngu gaw, Karai Kasang e, ngai ndai ma ra ai, wora ma ra ai, wora ni tsawra na ma ra ai, ndai ni tsawra na ma ra ai, wora jan hpe ma ra ai, ndai jan hpe ma ra ai, wora gaw tsawm ai hpe ra ai, ndai mung ngai she la mayu ai. Da me, ye, n lu da law. Chyoi pra akyu hpyi ga gaw dai n re, Wa nang ra ai hku rai u ga, Yesu a n-gup kaw na pru ai dai re. Dai majaw shi hpe sam nang ai ngu nna Karai Kasang gaw masat tawn da ai. Madai Madu Yesu Hkristu a lahkan lahka re ai, shi a daw jau ai lam a marang e, mungkan shinggyim masha ni gaw hkye hkrang la lam lu ai. Shi a lahkan lahka rai shakut ai sam nang ai dai manam pyaw bat gaw, dai ni na hkying ten du hkra Hkristan ni hkye hkrang la hkrum ai gaw dai. Ndai hte seng na anhte grau sang lang hkra tsun na, kalang lang gaw anhte grai shakut ai, grai galaw ai, anhte sam nang n nang gaw htaw kashu kasha matu mara ni kaw mu ai law, nu wa ni. Dan hte seng ai Chyum laika gaw rawng ai. Matu mara ni kaw hkra ai. Anhte ndai TKBC nawku hpung gaw, anhte hpung up sara ni, anhte hpung tau ni, anhte hpung salang ni, anhte woi awn ni sam n nang jang, shingdu kaw ya du na ra ai, shaning, hpra ning hta, hpra ning hkan manghkang byin na ra, n jaw wa na ra, n hkrak wa na ra, n manu wa na ra, dai hpe anhte gara kaw mu, Chyum laika kaw rawng ai, Dawi yan Shawlu a lam hpe anhte yawng chye. Dawi gaw sam nang ai masha re ai majaw, shi woi awn nna galaw mat wa gaw, matu mara ni mahkra hta chyeju lu ai. Rai timung, ndai Shawlu wa galaw dat ai, sam n nang mat ai, maka n kap, bat kaja manam pyaw bat n manam ai, dusat bat manam mat ai re ai marang e, hpa baw byin ai, shi a matu mara ni langai pyi dai ni n nga ma sai. Grai hkrit ra law, nu wa ni le, manu mana she nanhte she myit yu mu. Ngai gaw dan e kalang lang myit nna, ngai hkrai ngai hkrit ai ahkying ten ni grai law hkrang nga. Dai majaw, kalang lang tinang na tinang hpung sara galaw pyi aru e yang, nngai mahtang bai katut sha wa baw kun nga, lawan wan kumtsat le wa ra baw rai na kun? Hpung masha ni zawn rai yu yu sha hkan nang yang gaw, naw hkyam sa rai nga. Woi awn ai shara kaw nga ai ni rawt hkala dat jang gaw, htaw matu mara du hkra hkra. Hpung masha rai gaw, tinang katut yang, tinang sha katut sha shi, naw hkyam sa, nu i, masin she maya nga, she myit yu mu, ngai gaw hkrit. Dai majaw, nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hte, dai ni anhte daw jau nga ai, dai ni anhte Hkristan tai nga ai ngu ai prat gaw, Madu Yesu Hkristu hpa baw galaw da na ta? Shi hpa baw amu galaw a ta? Lahkan lahka galaw ai. Lahkan lahka re ngu gaw, mahkra shagawm kau nna, tinang nga matu ngu ai pyak mi mung n myit ai sha, shakut ai hpe lahkan lahka re ngu, manu mana sara kau galaw ai hpe, manu mana yung kan nna shakut ai hpe lahkan lahka re ngu na tsun ai. De a marang e shi hpe sam nang ai. Dai sam nang ai wa a chyeju a majaw, Hkristan ni hkye hkrang la hkrum ai. Ya anhte ndai kaw dung nga, Hkristan ni sam nang nna manam pyaw bat tai let, lahkan lahka shakut yang, anhte a matu mara ni hta dai hkye hkrang la hkrum na, dai chyeju dai ni anhte kaw galen pru wa na, du na ra ahkying ten hta, ndai shara hta, ndai ginra hta, Karai Kasang a mauhpa laklai lam ni byin wa na re, ngu ai hpe, Karai mungga masa hku na asan sha dai hku sharin la lu hku re. Dai hte maren, Yeremia myi bai na, Yeremia myihtoi laika, daw kaba 31 kaji 7 kaw na 11 du hkra hti yu ai shaloi, hpa baw ni tsun ai ta? Dai zawn re, manam pyaw ai bat dai sam nang ai hte, Karai Kasang a man e lahkan lahka shakut ai a chyeju marang dawng pru lu na matu gaw hpa baw ra nga a ta? Yaku a lam hpe kabu gara shakawn mu, hpa baw hpe tsun ai. Yaku a lam ngu kadai hpe tsun? Israela amyu masha ni hpe tsun ai gaw, Yaku ngu gaw amyu hpe tsun ai. Israela amyu ting hpe e ginlawm nna tsun ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a man e kabu gara shakawn mu. Dan she nga. Ndat yu mu. Mungga gaw dai hku she sa lu. Kaga langai wa man kaw e sa shakawng dan na matu n tsun ai law. Yaku a lam hpa e kabu gara mu. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu kabu gara shakawn mu. An nau ni marai kru. Jawm shakut. Dai hku tsun ai lu mungga gaw, Yeremia tsun ai myihtoi ga rai yaw. Ngai tsun ai hkum sa shadu mu. Amyu baw ni a agyi wa a lam hpe sumru yu mu. Amyu baw ni a agyi wa ngu, Madu Yesu Hkristu hpe shading nna tsun. Madu Yesu Hkristu a lam hpe myit yu mu, sawn yu mu. Shi hpa baw galaw ta? Dai hku hkan galaw na matsun ai. Israela amyu hpe hkye hkrang la wa lam hpe kajai gumhkawng mu, sasana galaw mu ngu ga rai. Israela amyu hpe hkye la wa a lam hpe kajai gumhkawng mu. Ya dai ni gaw Madu Yesu Hkristu mungkan hpe hkye la wa a lam hpe kajai gumhkawng mu. Myi kyaw ni, lagaw hten ni, pung, ndai, amu n lu galaw sai ni, gawng kya nga ai ni, shinggyim machyi nna gawng li nga ai ni hpe, ndan re ni hpe akyu hpyi ai hte tawngban u, shaloi dai ni mahkra hpe shinggyim la lu na re. Dai lit kadai kaw nga, anhte kaw nga. Anhte dai amu hpe n gun jang, dai lit ni hpe anhte n lu la ai rai jang gaw, ahtu kataw shara tai wa na re. Dai majaw, ahtu kataw shara n tai u ga, sam nang ai hte manam pyaw ai bat tai ai Hkristan ni rai mu. Hpung masha ni tai wa mu. Dai zawn re gaw, dai ya anhte lahta de tsun ai, ndai zawn re lam ni mahpa hpe yin la nna hkan nang ai rai jang, anhte gaw sam nang ai hte kaja nan manam pyaw bat tai nna, Yehowa Karai Kasang a hkye la wa Madu Yesu Hkristu a man e dawng pru lu na re, ngu ai mungga re. Dai majaw, dai ni gaw tsawmra mi pyin pyin htan htan nga mungga anhte jawm madat sai ga re, myihtoi ga re. Myihtoi ni a n-gup ga kaw na pru gaw, malala nga madat n pyaw ai re. Rai timung, dai gaw tengman ai lam re. Dai tengman ai lam hta anhte hkan nang, sam nang ai hte, kaja nan lahkan lahka re atsam ningja shapraw ni, manam pyaw ai bat tai let, galu kaba wa ga, ngu na, ga saw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.